Gwnewch ni wyddio. Diolch yn y ti o ddew unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di ac yn gofyn i ti ddod lawr i'n plith i bresynoli dy hun i'n harwain ni ac i'n nerthu ni. Ter di'n plith. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant i'n Arglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n abaned drws nesaf yn y neuadd. Fi'n hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i'r casgliad cael ei gymryd, gen i aros ar un heistedd i ganu emyn rhif 185. Iesu, nid oes terfyn arnat mae cyflawnder maith, dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfn, gan waith nag yw'n hechod cas. 185. Awr darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 119. Ac yn dechrau darllen yn adnod 41. Salm 119, adnod 41. Deied i mi dy Trugaredd Arglwydd a ddiachawdwriaeth yn ôl dy air, yn ar y tebaf i'm cablydd oherwydd yn dy air y gobeithiais. Na ddwg dithau air y gwirionedd o'm genau yn llwyr, oherwydd yn dyfarnedigaethau di o gobeithiais. Oedd gyfraith y gadwaf yn wastadol, byth ac yn dragywydd. Rhodiaf hefyd mewn ehangder oherwydd dorchmynion di a geisiaf ac am dy dystiolaethau di a llefaraf o flaen brenhinoedd ac ni bydd cywilydd gennyf ac am ddigrifaf yn dorchmynion yr rhai a hoffais am dwylodd yr chafaf at dorchmynion yr rhai a gerais a mi a fyfyriaf yn dy ddeddfau. Bydd y bendith Duw ar ei air sancta Dduw. Gyda'ch ni nawr droi at ein Arglwydd mewn gweddi.
Diolch i ni ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dy fron yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, dy fab yn gwaredwr yr Arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch am bob un cyfle i ddod i alw arna ti. Ni'n diolch ein bod yn gallu dod gyda'n gilydd i gyd addoli, i geisio dy wyneb, i alw arna ti i ddod i'n plith. Rwy ti wedi addo bod yma yn ein plith, ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i beri y byddwn ni'n ymwybodol, dy fod yn ateb ein gweddiau, dy fod yn dod ac yn cyflawni da ddywydion, ac y byddu di yma yn ein plith ac yn peri i bob un o ni, brofi yr enaid y galon yn cynhesu ac yn llamu oddi fewn. Ac wrth i ni feddwl am materion tragwyddol, materion yr enaid, am iachawdwriaeth y byddu di yn achosi y pethau hyn i ddod yn holl bwysig i ni. Beth bynnag ein cyflwr o Dduw, i ni'n gweddio mai dyma fydd y materion pwysicaf oll i ni yn ein bywydau. Y byddwn ni yn rhoi pob ymdrech i ddod i di, i wrando ar dy air, ac i geisio dy wyneb i fyw i dy ogoneddu di a fwynhau am byth. Helpa ni o Dduw, tirda ni i'r man honno, i ni cyffesu, i ni yn crwydro mor hwydd. Mae'n digwydd mor gyflym. Does dim angen llawer o demtasiynau arno mi droi oddi ar y llwybr cil. Yn aml iawn i ni'n gallu peri i'n golygon ostwng oddi arna ti. Ac felly o Dduw i ni'n gofyn ti faddau ni am hyn ac yn gofyn i ti ddod lawr mewn fath ffordd fydd yn ein tynnu ni, yn ein tywys ni, yn ein harwain ni at y fan yr wyt ti am i ni fod. Y byddwn ni yn byw bywydau sydd yn dod a chlod i ddenw di. Y byddwn ni fel yr Arglwydd Iesu Grist ei hun. Tyrd o Dduw, helpa ni yn hyn o beth i ni'n cyflwyno ein hoedfa ac oedfaon y dydd i ti ac yn gweddio o Dduw y cawn brofid a gosatrwydd yma nawr ac yna trwy gydol y dydd ac yna y dyddiau sydd i ddod. Y byddi di'n helpu ni i bwyso arna ti, ymddiried yno ti ac i fyw i'th wasanaethu di. Helpa ni o Dduw i ni cyflwyno'n glad i'th ofal di ac yn tristau wrth i ni weld cyflwr ein glad ac yn dirywio o sil i sil. Hyd yn oed ers y tro diwetha i ni ymgynnull mor bell y mae'r wlad wedi crwydro, wedi syrthio, wedi troi cefn hyd yn oed fwy. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i ddod lawr ac i ni weld arwyddion dy fod yn dychwelyd i'n plith. Y cawn weld arwyddion ymhlith dy saint, ymhlith dy bobl, y fod yna awydd i osod y bethau di yn flaenllaw, a fod yna awydd i alw arna ti, ac i bledio a thydi ddychwelyd i'n plith. Tyrd o Dduw, gweithio yn rymus unwaith eto'r hoff fydd i ni ddisgwyl pethau mawr. Bendithiau'n hoedfa nawr, diogela ni cadw ar un drwg i ffwrdd, i ni'n gofyn am nerth corfforol sydd ei hangen o Dduw, ond hefyd y nerth ysbrydol i'th addoli di ac i'th geisio di. Tyrd bendithiau ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emynau 285. Mae'r iachawdwriaeth rad yn ddigon I bob rhai a gorwyd ffynon glanhad pob pechod cas a bai. 285 gewn ni sefyll i'w chanu. Byddaf ein testyn heddi o'r salmau, Salm 119 adnod 41. Salm 119 adnod 41. Deied I mi dy Trugaredd Arglwydd a iachawdwriaeth yn ôl dy air. Ar unwaith eto wrth edrych ar gyflwr y wlad a gwledydd y byd, I ni yn parhau I weld y fath ddifaterwch ynglyn â materion pwysica yr enaid. Ac mi fyddech chi yn dechrau disgwyl ar ôl gweld ac clywed y newyddion dyddiol. Mae e'n mynd o ddrwg I waith, ond yw e. Does dim byd fel petai yn gwella. Yn mynd trwy gyfnod yr pandemig yna, ac yna I ni'n gweld rhyfeloedd, ac yna I ni'n gweld costiau byw yn cynyddu, I ni'n gweld twyll, I ni'n gweld celwydd, I ni'n gweld casineb, ac eto, dwi'n fawr neb o hyd y gwyddon ni yn holi. Dwi ddim wedi dod ar ei traws nhw, dwi ddim wedi clywed neb yn gofyn, dim hyd oed ymhlith y saint I chi ni weld e. Ni ddim yn ei weld e ymhlith y saint, y baich drom am gyflwr y wlad. Mae e bron iawn I ni'n union yn yr un cwch ag yr oedden ni 3 mlynedd yn ôl. Mae'r mater difrifol I ni yn ei wynebu yn cynyddu, ac eto I gyd, fel petai hwnna ddim yn bod. Dwi ddim yn ymddangos felly yn y byd, dwi ddim yn ymddangos felly yn yr eglwys chwaith. Mae'r eglwys yn wan wedi bod, ac yn sicr yn ein gwlad ni, ac yn tybio dros gwledydd y byd, I ni yn gallu disgrifio'r wlad yn wan tu hwnt I unrhyw ddisgrifiad. O'n i'n gwrando ar neges gan Dr Martin Lloyd-Jones, a dwi'n siŵr o fod, dwi ddim yn gwybod pa ddyddiad cafodd y bregeth I Pregethu yn y 60au, dwi'n credu 63, 64, rhywbeth felly. Ac o gof, ddwedodd e, ac yr nifer sydd yn mynychu capel o ryw fath yw 500. Cymryd, mae Lloegr oedd hynny, neu falle Cymru ac Iwerddon yr Alban hefyd, dwi ddim yn siŵr, ond 500 yn 1963. Ac roedd hi'n reit dda pryd hynny'n doedd. Yn 1963, chydig cyn I fi cael fy ngeni, fy nghof I yw bod capeli'n reit dda. Ond 500 oedd e pryd ni, a fe ddwedodd e, ond ymhlith y 500, pryn yw'r rhai sydd yn credu ymhlith reina.
Ychydig yw y rhai sydd yn credu ymhlith rheini. Dim ond y 500 oedd y pobl oedd yn mynd I gapel o dro I dro. Nawr yn y flwyddyn 2022, beth yw'r canran bellach? Dwi ddim yn gwybod os ni'n cyrraedd unrhyw rif mae rhywun yn adnabod. Ac felly mae'n ddigon teg I ddweud, hyd yn oed ymhlith y canran y mae cyflwr yr eglwys yn drychinebus. I ni ddim yn gallu dweud dim byd o'r pulpit heddi cyn I rywun I ddweud ei fod yn dramgwydd. Cyn I rywun I ddweud dyma chi to yn mynd ymlaen am yr un hen peth trwy'r amser. Dyma beth yw'r eglwys heddi. Mae mor ddifrifol ac eto gyn I ddigon hapus I gario ymlaen. A fi diwedd y gwyliau haf yn dod, mi'n dechrau gwaith to, mis Medi, mynd nôl i'r gwaith, cario ymlaen, fi dolyg cyn I chi droi rownd. Ac yna gyn I pasg, ac yna gwyliau bach haf to. Ond dyna fel I ni meddwl, tybiwn ni, dyna fel mae mwyafrif yn meddwl, dim ond gobeithio newn ni bara gallu talu'r bills. Dyna'r prif achos o gynsern. Ond dyma beth sy'n fwy o achos ofid. Tra'n bod ni'n gweld cyflwr y byd a'r eglwys yn derywio ar y fath raddfa, ond nid yw mor hyfed dros y degawd y diwethaf, ond yn ystod y 2-3 mlynedd diwethaf yn sicr, i'r eglwys droi cefn ar bregethu yr Efengyl. Dwi wedi dweud hyn sawl gwaith. Mae yn embaras I ddweud hyn, hyd yn oed o'r capeli gorau. Cofio 10 mlynedd, 15 mlynedd yn ôl. Pryn yn cael gwahoddiad I bregethu yn unrhyw le. Berbyn hyn, ond ymhlith yr rhai oedd yna pryd hynny, yn gofyn iddyn nhw, pryd I chi eisiau'r oedfa efengylu, ac o'n nhw ddim yn deall am beth o'n i'n sôn. Ac wel, I ni'n, beth chi'n meddwl, beth yw Cristion? Wel, mae rhai yn Gristnogion yn y bore, rhai yn Gristnogion yn y nos, dim lot sydd ddim yn Gristnogion. A'r ddadl oedd, gan bod na rai, nad oedd na lawer sydd ddim yn Gristnogion, doedd dim angen pregethu'r Efengyl. Ac edrychus I arno, meddwl, sut I chi'n gwybod bod yr rhai sy'n proffesu yn Gristnogion I ddechrau gydag e? Achos mae'r cyflwr mor drienus, mae yna nifer helaeth ddim yn deall yr Efengyl ymhlith yr rhai sy'n proffesu. Ond ymhlith yr rhai sydd yn credu ac yn blantu Dduw, mae angen yr Efengyl arnyn nhw hefyd cystal a lleill. Ond eto I gyd, doedden nhw ddim yn deall pryd mae'r oedfa, 100% Efengyl. Mae wedi mynd. Ac eto I gyd, mae'r eglwys mor wan, mae'n neud I chi feddwl yn diwe. Mae troi cefn wedi digwydd ar bregethu Efengylaidd, pregethu'r Efengyl. Pregethu lle chi'n cyhoeddi beth yw Cristion a sut gallwn ddod yn Gristnogion. A beth yw camddealltwriaeth o beth yw Cristion. Dyna beth yw pregethu'r Efengyl, pregethu'r groes, pregethu am bechod, pregethu am iachawdwriaeth, pregethu am gyflwr yr enaid, am dragwyddoldeb, a sut gellir achub enaid, a beth yw Cristion. Dyna yw pregethu'r Efengyl. Mae'n ddigon syml, dyw e ddim yn anodd, does dim eisiau gradd mewn diwynyddiaeth I wybod hynny, does dim eisiau gradd mewn rhyw wyddoniaeth cymleth, does dim eisiau dim byd o'r fath. Mae yn ddigon hwydd. A dim syndod felly bod ni yn y fath gyflwr. Mae'r Beibl yn llawn o'r Efengyl. A dyna gyd pregethodd Paul. Yr oedd Paul yn dweud, dyna yw y bregeth. Dyna yw y neges. Ac hefyd am bechod yn erbyn ein harglwydd. I beidio cyhoeddi yn reolaidd yn gyson yn eglur pam dath Iesu Grist i'r byd. Os oes yna capeli sydd yn meddwl fod yn iawn I beidio pregethu'r Efengyl, yna beth maen nhw'n wneud am yr arglwydd Iesu Grist, achos dyma oedd yr rheswm y dath e. Ni ddaeth Iesu Grist i'r byd I ddweud wrthyn ni sut I edrych ar ôl y tlodion. Ni ddaeth Iesu Grist i'r byd I ddysgu ni sut I fod yn garedig i'n gelynion. Ni ddaeth Iesu Grist i'r byd I ddweud wrthyn ni sut I edrych ar ôl economi'r wlad ac ar ôl iechyd ein gilydd. Mae e wedi gwneud, hynny mae'n dangos I ni, mae'n gwybod beth ni fod I wneud, ond nid dyna pam y dath Iesu Grist i'r byd. Fe ddath Iesu Grist i'r byd I achub pechaduriaid.
Ac i beidio pregethu hynny, y mae e'n warth ac y mae e'n bechod, a dim syndod ein bod ni fel gwlad yn gweld barn Duw arno ni a bod y capeli'n wag. Os na adeg lle mae angen i'r eglwys i farhau ac i ddod yn ôl i'r man, y mae'r salmydd wedi ddeall, y mae'r salmydd yn dangos pwysigrwydd hyn, mae yn bwysig i'r saint i gael ein hatgoffa'n ddyddiol o'r hyn sydd yn wir amdano. Nid yw'r salmydd am yr ymdeimlad o heddwch a llawenydd yr efengil ei adael y byth. Mae am gael ei atgoffa'n gyson beth sydd wedi digwydd iddo fe. Ac felly hefyd pwysigrwydd cyhoeddi'r efengil i'r sawl sydd tu allan i'r deyrnas, iddynt glywed am ffordd iachawdwriaeth ei hunig obaith. Mae'r salmydd yn llawn ohono fe. Ac mor bwysig yw ei bawb. Mae rhy mor bwysig i ni fel y saint. Dyma beth yw'r broblem pan mae'r saint yn colli golwg ar yr efengil, a'r cyffro'r efengil, a'r hyn sydd wedi digwydd iddyn nhw. Beth sy'n mynd i digwydd iddyn nhw? Maen nhw'n gwrthgilio. Wrth gwrs, mae'r Cristion yn gallu gwrthgilio trwy temptasiynau'r byd. Mae hwnna'n wir. Maen nhw'n gallu gwrthgilio trwy ddylanwadau'r gweithle, dylanwadau'r teulu, pob math o amgylchiadau bywyd yn gallu peri i'r Cristion wrthgilio. Ond tybiwn un o'r prif bethau yw nad yw yn gweld rhyfeddod yr efengil fel ag y dylsai. Achos petai yn gweld rhyfeddod yr efengil, efallai bydde ddim yn gwrthgilio wedyn ni. Wel, yn gyntaf hoffwn i edrych ar trigareddau arweiniol, yn ail trigareddau achubol, ac yn olaf yn drydydd trigareddau awdurdodol. Yn gyntaf, trigareddau arweiniol, dywed i mi dy drigaredd arglwydd a iachawdwriaeth yn ôl dy air. Nid yw'r salmydd o reidrwydd fan hyn yn cyfeirio at drigareddau tymhorol yr arglwydd. Hynny yw, y rhagluniaethau hynny sydd yn ymwneud â phroblemau dyddiol, daearol. Mae yna drigareddau yn does? A mae cael gwyntyll fan hyn yn drigaredd, ac i ni ddiolchgar am hynny. Yn ddwrnod poeth. Ac i cael awel, mae hwnna'n rhywbeth o'n diwedd. Dwi'n siŵr y bydd y ffermydd ein gwlad yn llawenhau, a'r ffermwyr yn llawenhau pan fydd y glaw yn dod ac yn dyfrio'r tir. Dyna chi drigareddau tymhorol daearol. Ac i ni ddiolchgar am bob un o'n nhw, ni ddiolchgar am do uwch ein pennau ni, am iechyd, am fwyd, am deulu, am ffrindiau. Ond nid dyna yn bennaf o leiaf, byddai'r salmydd yn cyfeirio at drigaredd yn y lluosog. Mae'n rhywbeth mawr, amrywiol oedd ei anghenion. Ond hyn mwy felly gellir dweud o ran tynged ei enau. Dyma i chi'r drigaredd yr oedd e fwyaf cyffroes amdano. Y gwebu yn iawn yr hyn oedd yn wir ac yn wir iddo. Yr angen am iachawdwriaeth yn y lle cyntaf ac yna'r ymwybyddiaeth a llawenydd yr iachawdwriaeth i aros gydag Ond nid yw'n rhy mor bwysig? Dyna chi pechod yr eglwysi efengyledd diwygiedig sydd ddim yn pregethu'r efengil. Y niwed anferthol mae yn ei wneud i'r Cristion. Achos mae'r Cristion am ei atgoffa o sut dath ein Cristion. Achos fe fydd Satan yn dod ag amheuon. Fe fydd yn sibrwd, ti'n Cristion ar ôl i ti ddweud hynny? Ti'n Cristion ar ôl ti feddwl hwn ar llall? Felly mae angen yr efengil ar y Cristion i atgoffa fe ei fod yn blentyn i Dduw, ac yna yn cynhesu ei galon ac yn peri i'r llawenydd yma'n parhau, ac yn parhau bob cam o'r daith. Ac felly mae'n llawenhau am drigareddau. Dywed Spurgeon, cred y salmydd, y gall yr un a ddywedodd bydded goleuni, hefyd yn gallu dweud bydded trigaredd. Ond nid yw'n anhyfryd? Mae'n ddigon hwydd i ni gallu feddwl, i ni'n gwybod bod Duw wedi creu y byd. Mae'n cymryd mwy o ffydd, a sa'n ffydd yw'r gair, dwi'n gwybod beth yw'r gair, i gredu mewn ffrwydriad ac esblygiad. Sut mae unrhyw un yn gallu dirnad hwnna, dwi ddim yn gwybod. Mae e lot haws yn diwe. Dwi ddim yn cymryd lot o feddwl bod na Dduw
wedi dweud y gair bydded goleuni. A creu'r byd. Wrth gwrs I fod, mae popeth yn pwyntio tuag at hynny. Beth mae'r byd wedi credu'r un drwg yn anhygol. Ond I ni'n credu hynny, ond hefyd, os ydy'r arglwydd yn gallu dweud bydded goleuni, mae hefyd yn gallu dweud bydded Trugaredd, bydded iachawdwriaeth, bydded maddeuant, yr un mor hwydd, mae e'n holl alluog. Dim ond fe sydd yn gallu dweud hynny. Ac fe gofio Dafydd nôl, ac mae e'n cofio nôl, yn diwedd dyna be mae'n neud yn y salmau, a pherodd hyn i'w galon lamu. Llifa llawenydd yr efengil i'w galon, wrth gofio nôl holl drugareddau Duw yn arwain ei enaid at achubiaeth. Ydych chi yn cofio nôl at pryd eithwch chi gredu, os ych chi'n Gristion? Byddai y salmydd yn gallu cofio dylanwadau ar ei fywyd, I weld trugareddau arweiniol at achubiaeth. Rhagluniaethau Duw yn arwain at achubiaeth. Mae'n hanes cyffroes y mywydau pob un ohono. Mae gwrando'r dystiolaeth, dwi'n gwybod bod yna beryglon yn gallu bod pan mae rhywun yn sefyll lan ac yn adrodd hanes ei tystiolaeth, ambell waith bod rhai'n gallu rhoi sioe ymlaen ac ambell waith chi'n teimlo piti dros nhw bod nhw wedi dod yn Gristnogion achos o'n nhw'n cael gymaint o hwyl yn eu bywyd di-gred ac yn neud I chi feddwl ydyn nhw erioed wedi deall. Ond mae yna rhywbeth am glywed rhywun yn rhoi tystiolaeth sydd wedi deall. Dyn nhw ddim eisiau canolbwyntio gormod ar ei pechod, digon I adael chi wybod bod nhw'n gwybod mai pechadur yw fy enw. Ond beth sy'n wastad yn gyffroes yw clywed yr hanesion bach, yr rhagluniaethau hynny. Siwr o fod bydde Dafydd wedi cofio ei blentyndod gyda'i frodyr, yr un bach. Ac am ryw ddigwyddiadau, falle bydde wedi digwydd tra'n blentyn ac yna yn ei arddegau, bydde wedi cofio ei rieni, bydde wedi cofio stŵr a gafodd ac falle nath ysgwyd I feddwl, pam nes I hynny? Pam ddwedes I hynny? O dim rheswm I fi ymateb fel hynny. Be sydd wedi peri I fi fod mor gas? Be sydd wedi achosi fi ateb nôl? Be sydd wedi achosi fi ddweud na? Beth achosodd I fi daro allan? Ac efallai bod rhain yn dod nôl iddo fe ac yn cofio'r eogrwydd yr oedd yn teimlo ac yn meddwl o ble ddath yr eogrwydd hynny. Falle bydde fe'n cofio ei waith a'r treialon ar y mynydd gyda'r defaid. Ac efallai rhyw ddigwyddiadau gyda'r defaid ar y mynydd. Ac efallai yn poeni am rhywbeth ac yna falle ddyweddio ar ei Dduw. Falle ddim yn nabod Duw, ond yn meddwl, os oes na Dduw, a wneud I helpu fi, mae'r defaid ar goll. Fyddai mewn trwbl. Fydd mam a dad yn grac, fydd y brodyr ar fy ôl I. Ac I Dduw ateb I weddi. Ac yna meddwl, wel, a nath Duw ateb yng ngweddi? I fe dyna beth oedd ond mae ar I feddwl Ac yna falle dath blaidd neu arth I ymosod ar y defaid. A fe fel un ifanc, ac iddo ddal y tân I fyny, ac iddo fo ofni a'i galon yn curo. Ond efallai bod y digwyddiadau hynny wedi achosi iddo fe feddwl. Efallai wedi achosi beth bydde wedi digwydd petai'r blaidd wedi dod neu'r arth, tra roeddwn ni'n cysgu, ond rhywsut ges I fy neffro. Dim ond mewn pryd. Ac I mi agor fy llygaid ac yn fflamau'r tân ar y mynydd, I mi weld yr arth yn dod. Ac I mi godi'r fflam a peri yr arth rithro I ffwrdd. Beth achosodd I fi ddeffro? Efallai bod yn meddwl hynny, rhagluniaethau. Efallai ddim yn gwybod ar y pryd, ond fe nath yn peri iddo ddechrau gofyn y cwestiwn. Iddo ddechrau meddwl am yr rhagluniaethau bach yna. Ni'n galw nhw'n fach, maen nhw'n anferth, ond dydyn nhw. Pob un o'r rhagluniaethau Duw. Byddai'n cofio adegau iddo alw ar yr arglwydd. Ac iddo gael ei arbed dro ar ôl tro. Byddai'n cofio'r adegau iddo gael ei gadw rhag dilyn ambell lwybr pechadurus. Ond nid yw hwnna'n rhan o'r peth. I rai efallai bod cyfle wedi dod I bechu. Ond digwyddodd rhywbeth a berodd nad oedd e'n gwneud hynny.
Rhwystrodd rhag mynd, oedd e'n bwriadu mynd. Ond fe ddigwyddodd rhywbeth a berodd iddo fo beidio mynd. Ac oherwydd hynny, ni wnaeth bechu yn y fath ffordd, a petai wedi, bydde fe wedi anfon lawr rhyw lwybr arall. Ond mae'n gallu cofio nôl a tragluniaethau, trigareddau arweiniol Duw, yn gweithio ar ei fywyd tra'n blentyn, tra'n ei arddegau, yn ddyn ifanc. Ond nid yw hyn yn wir o bob Cristion. Mae bob Cristion yn gallu edrych nôl ac yn meddwl, wel, ges i fe rhwystro fyna rhag dilyn rhyw lwybr, fydde wedi fy arwain ar gyfeilion. A fydde wedi peri oriau o euogrwydd a phoen, hyd yn oed ar ôl dod yn Cristion. Ond nid yw'n wir, mae pechod yn gadael craith. Ac mae Satan yn hoffi atgoffa'r Cristion 20 mlynedd, 30, 40 mlynedd yn ddiweddarach am bechodau ieuenctid. Ac yn gallu peri euogrwydd i lenwi'r enaid, a ofnau efallai. Ond efallai yn cael ei chrwystro rhag dilyn y llwybr honno. Mae'n wir hefyd o rai sy'n ceisio nawr efallai, neu rai nad ydyn eto'n ceisio, mae'r Arglwydd yn arwain ei llwybrau. Efallai rhywun sy'n gwrando ar y we, sydd ddim eto'n Gristion, efallai fod rhagluniaethau Duw wedi bod ar waith yn ysgwyd. Falle rhyw ddamwain, car, bws, syrthio, rhywbeth neu gilydd oedd wedi digwydd, galle fod wedi bod lot yn waith ond gafoch i'ch arbed ac i'ch chi'n meddwl, pam hynny? Pam cefais fy arbed? Fod Duw trwy'r ragluniaethau trigarog yn paratoi y ffordd at Grist. Efallai dyna beth sydd yn digwydd. Eich bod yn barod ar y llwybr. Yn aml dwi'n meddwl am Onesimus a Philemon, lle ath Onesimus rhedeg i ffwrdd, a dwi wastad yn meddwl bod hwn yn rhyfedd. Nath ddwyn o'i feistr, caredig, graslon, cartref Cristnogol. Fe gafodd bob parch yno, gafodd ofal gorau posib, ond yna fe ddwyn o'i feistr a rhedeg i ffwrdd, ond redodd i gyfeiriad y carchar ble fydde Paul. A gafodd glywed pregeth, a fe gafodd glywed am ffordd iachawdwriaeth, a fe ddath ei gredu. Am ragluniaethau. A'i Duw oedd yn gyfrifol am y dwyn o'i feistr, na, dydy Duw ddim yn gyfrifol am unrhyw bechod. Mae'n goruwch lywodraethu. Ac mae'n arwain ein llwybrau ni, lawr un llwybr, lawr llwybr arall, ac mae un peth yn peri ni fod yna. Ac yna, rhywsut y mae'r byd yn ei ddweud, cyd-digwyddiad anhygoel, mi roeddwn ni yn y fan ar lle. Efallai fod yna rai yn ddiarwybod o hyn hyd yma. Efallai rhai'n galed hyd yn oed yn yr oedfa yma, neu sydd yn gwrando, yn anghytuno ar neges. Ond nid oes yna lawer sy'n gallu bod mewn oedfa yn gallu anghytuno ar neges a gwylltio ar neges. Hwn llawer rhy gyffredin yn ein hoes ni. Yn gwylltio gyda'r neges orau'r byd. Ond efallai bod y gwylltio hyd yn oed. Dyma'r beth sy'n mor gyffroes. Ac efallai na chawn ni weld e. Ond efallai mewn 10 mlynedd, fydd na rai oedd yn gwylltio'n gacwn gyda'r neges yr Efengil, ac yn flin ffyrnig. Fydd y gwylltio yn ei argyhoeddi nhw, ac yn ei peri iddyn nhw methu gysgysgu, ac yn gweld ofnau'r bedd a thragwyddoldeb, ac fydd hynny hyd yn oed trwy ragluniaethau Duw yn peri iddyn nhw, o Dduw graslon, byd trigarog im. Fe nes i wylltio 10 mlynedd yn ôl tuag at yr Efengil. Ac nawr dwi'n ei weld e, nawr dwi'n deall. Ond nid yw yn gyffroes. Dwi ddim yn neis ar y pryd. Dwi ddim yn neis ar y pryd i fod yr un sy'n cael eich gyhyddo ac yn dweud, son i'n hoffi hyn, son i'n hoffi'r llall, ond yn ragluniaethau Duw. Efallai y bydd Duw yn dod o hwn fel rhan o'i ragluniaethau arweiniol ac yn peri i argyhoeddiad o bechod i llethu nhw'n llwyr ymhen amser efallai. Rhai sydd wedi cael eu magu yma ac yn gwrando ac yn gwybod am ffordd iachawdwriaeth ac wedi hen fynd, ond i ni ddim yn gwybod nag i ni. Beth sydd yn digwydd wythnos diwetha, mis yn ôl, blwyddyn yn ôl, ac falle'r sawl achlysur sydd wedi hysgwyd nhw, ond maen nhw'n ymwrthod.
Ond yna rhyw ddydd, mi fydden nhw'n deffro o drwmgwsg ac ofn llethol yn dod drostynt. Yr holl ragluniaethau yma. Mae'r arglwydd yn arbed rhai rhag dilyn ambell i lwybr. Mae'n cadw rhai rhag salwch a damweiniau ac hefyd yn caniatáu i rai cael salwch a damweiniau. Ni ddim yn deall nag un. Ond beth i ni yn gwybod yw fod i drugareddau a'i ragluniaethau arweiniol i achubiaeth mor amrywiol, ond fod nhw'n gweithio mor berffaith, ac mae pob un yn chwarae rhan. Lle ydym yn cyfarfod pobl, efallai fydd yn cael dylanwad arnom. Efallai tra'r wyliau yn cael sgwrs gyda rhywun, a bod hwnna'n ddigon i beri iddynt geisio. Efallai ar dre neu fws, neu efallai yn y gwaith, rhywun yn sylwi ar eich bywyd chi, ac yn gweld y gwahaniaeth rhwng chi a nhw, a fod hwnna yn ei hun yn ddigon, yn adio pob un o'r ragluniaethau eraill iddynt geisio. Efallai trwy wrando ar y we, neu cael gwahoddiad i gyfarfod. Bod yna i chi bwnc mor ddiddorol. Cristion, a yw hyn yn lloni ein cylonau? Ydyn ni'n gallu cofio nôl at yr holl drugareddau arweiniol, yr rhagluniaethau hynny arweiniodd ni gredu, ac i'r ceisiwr efallai sydd yn gwrando, a yw hyn yn lluosogi yr awydd i'w gyfarfod, i'w geisio, i'w ganfod. A di hyn yn peri i chi fod yn gyffroes, i chi ddyfel barhau yn eich ceisio. Efallai nawr rhywsut bydd yna rhywun yn gwrando ar yr oedfa ar y we am y tro cyntaf. Ac efallai chi'n meddwl, dyna od, bod e'n siarad am hwn nawr. A fi'n gwrando am y tro cyntaf. Ac wedi bod yn poeni am bethau. Ac wedi mynd trwy pethau. Wel, mae hwnna'n rhyfedd. Allai ddweud hyn oeddech chi'n ei rhyfedd yw rhagluniaethau arweinio trugareddau'r arglwydd yn dechrau ynoch chi waith arbennig. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Yn ail, trugareddau a chibol. Mae un peth i cael eich arwain at achubiaeth. Mae yna trugareddau eraill. Deied i mi dy drugaredd arglwydd a ddiachawdwriaeth yn ôl dy air. Coron pob trugaredd yw iachawdwriaeth a chubiaeth yr enaid. Ym mhob ystyr y gair. Mae'n goron yn achos o fawl a diolch. Ond nid yw'n wir byddai Cristion yn gallu dweud hynny, ni'n gallu rhyfeddu at y rhagluniaethau arweiniol a diolch. Ac mae'n anhygol, ac mae'n gyffroes, ac mae'n ddiddorol, ac mae'n peri ni blygu ac addoli, ond pan ni'n dod at y drugaredd o achubiaeth, wedi'r loes, y boen, yr argyhoeddiad o bechod, wedi'r cyfnod hwnna, wrth gwrs, mae hwnna'n amrywio o berson i berson. I rai, maen nhw'n profi argyhoeddiad o bechod sy'n para diwrnod, para oedfa i rai. I rai, para hyd emyn. Maen nhw'n dod i oedfa, canu emyn, a maen nhw'n profi argyhoeddiad o bechod ac maen nhw'n credu ac yn edi farhau. I eraill, mae'n gallu para blynyddoedd. Mae'n amrywio o berson i berson. Yr ymwybyddiaeth o bechod yn gwawrio'r yr enaid. A lle gynt ceir balchder a hyder, yr agwedd ffwrdd â hi, byw i'r eiliad, dilyn llwybr chwant a phleserau, ond yna, i ddod i weld gwacter y cyfan, i ddod i weld bryntni y cyfan, yn wir, i ddod i weld nid yn unig y pethau hynny fel bryntni, ond i weld bod ein gweithredoedd gorau yn fratiau bydron. Mae'n rhywbeth gwirthiol, dyna chi drugaredd, i beri ni weld hynny. Ond mae hyn oll yn taflu'r enaid i'r dymderoedd. Ein hyneidiau yn y carchar tywyll di, am le ofnadw. Ond chi'n beth dyna'n gobeith ni, dyna'n gweddi ni, i ni mor gyffroes bob sul i feddwl, i weld a yw honno neu hwnnw yn y carchar tywyll di. Os ydych chi'n gweld ar wyneb rhywun, ambell waith i ni'n cymysgu fe pan ych chi'n gweld rhywun yn mynd yn flin, neu'n drist, neu'n grac, i chi'n gobeithio ambell waith, efallai bod yr efengil wedi cyffwrdd nhw, a bod nhw'n profi argyhoeddiad o bechod. A dyna siom i'w gweld mae bod yn grac ydyn nhw, ac ddim yn hoffi'r neges maen nhw'n ei glywed ac yn cwyno amdano fe ar ôl. Ond chi'n gwybod beth?
Mae'n siom ar y pryd, ond y gobaith yw efallai fydden nhw'n profi'r argyhoeddiad mewn 10 mlynedd. Ond mae mor hyfryd i weld rhywun sydd yn yr bwlch yr argyhoeddiad yn ystod yr oedfa. I weld yr eogrwydd fel mynyddoedd byd yn pwyso ar yr enaid. I weld ambell ddeigryn yn syrthio lawr y boch. I weld yr hyder yn gyflym diflannu. O, mae hyder yn beth anhygol yn diwedd. Yn y pechadur, yn y proffeswr gwag. Mae'r fath hyder. Mae'r fath codi dwrn. Wrth gwrs fy mod i'n Gristion. Mae gen i stori. Wrth gwrs fy mod i, sai fel chi, ond wrth gwrs fy mod i, mae'r fath hyder yna. Pan ych chi'n gweld gostyngeidrwydd, pan ych chi'n gweld un yn dod wyneb yn wyneb a'i pechod, ac yn dod i weld ei hangen am Grist, ac i weld ei heiddiant, ac yna yn llusgo fel betai ei henaid a droed y groes. O, mae Trugaredd ar Arglwydd yn arwain yr enaid o'n diwedd. Dyma beth sy'n digwydd. I ni sydd yn Gristnogion yn gwybod beth sydd yn digwydd. Yr amgylchiadau yn amrywiol am beth sydd yn digwydd yw fod yr Arglwydd yn arwain yr enaid at y groes. Efallai bod hynny'n golygu mewn oedfa fod y pregethwr yn pregethu am Grist ar groes. Ac am y tro cyntaf y mae'ch sylw wedi hoelio ar y neges. Ac ych chi'n clywed am Iesu Grist. Chi wedi clywed o blaen. Ond nawr ych chi'n clywed fod Iesu Grist wedi marw ar y groes yn eich lle chi. Ac am drugareddau iachawdwriaeth, ych chi'n ei glywed wrth ar droed y groes. Chi'n clywed yr alwad, Matthew 11, adnod 28, deuwch ata fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog am i a ysmwyddhaf arnoch. Ac ych chi'n dweud, dwi'n flinderog ac dwi'n llwythog ac mae angen ysmwyddhau arna fi. Be dwi fod i wneud? Wel, mae Iesu Grist yn dweud, dewch ata fi. A chi'n clywed e. Chi wedi clywed o'r blaen, chi wedi clywed yr adnod yna, miloedd o weithiau o'r blaen efallai. Ond nawr am y tro cyntaf, yn rhagluniaethau Trugareddau'r Arglwydd. Nawr, mae'n golygu rhywbeth i chi. Ac mae'r neges yma, deuwch ata fi, Eseia 55, adnod 1 o deuwch i'r dyfroedd. Bob un y mae syched arno yr hwn nid oes arian ganddo, deuwch, prynwch, bwytewch, deuwch, prynwch, wyn a llaeth heb arian ac heb werth, ac o'r diwedd chi wedi deall. Chi wedi clywed, mae gen i syched am Grist, mae gen i newyn am Grist, mae angen arnau, a dwi ddim yn gwybod beth i wneud, ac yna chi'n clywed, dewch at Grist, a gafwch, a chi'n deall e. Ac yna chi'n deall y darn yma falle'n well. Heb arian, ac heb werth. Chi'n dod yn waglaw. Chi'n sylweddoli fedrai ddim dod a dim byd gyda fi. Does dim gweithred dda gen i, does dim enw da gen i. Fedrai ddim wneud dim byd i ddod a pledio fachos ac dwi'n dod yn waglaw. Ond nawr dwi'n deall, does dim rhaid i fi ddod a dim byd. Dwi'n dod yn waglaw. Dyna chi Trugareddau'r Arglwydd. Trugareddau gwaith yr ysbryd glân yn plannu'r hedyn o fywyd yn yr enaid yn y lle cyntaf. Yn ein bywhau, lle gynt doedd dim ymateb o gwbl i faterion ysbrydol, y nawr trwy ras. Mae yna ymateb, mae yna atyniad am Trugareddau pan daw enaid yn llwythog o dan pwysau ei ogrwydd. Llusgo at y groes, pryn yn gallu codi lyged i fyny weld yr Iesu. Ond mae'n codi ei olwg, a beth mae'n gweld? Y dwylo pur ar led, ac yr Arglwydd yn gwisgo'r goron o ddrain, ac yno yn gweidi a'r gwaed yn llifo fel ffynon. Ond am Trugaredd i beri'r enaid i ddyrchafu ei lygaid at Grist. Dyw'r enaid yma ddim yn gallu codi lyged, dwi'n gwybod beth i wneud. Dyma beth sy'n wir o un sydd yn dod yn Gristion, i ni ddim yn gwybod beth i wneud. Dyna chi Trugareddau'r Arglwydd yn dweud, edrychwch arna fi, ac fe wnai'r cyfan. Pwyswch arna fi, ac yna chi'n dweud, dwi ddim yn gwybod sut i edrych. Dwi ddim yn gwybod sut i bwyso. Ond dyma lle mae'r wyrth yn digwydd. Rhyw sut i chi'n pwyso ar Grist. Rhyw sut i chi'n edrych i fyny. A mae'r ysbryd glân yn eich nerthu chi. Ac yno i chi'n gweld braich estyngedig Crist yn dod.
ac yn ymestyn allan at yr enaid llwythog blinderog, ac yn cymryd ein pechod, ac mae'n ei hoelio i'w groes, ac mae'n cymryd ein heiogrwydd arno ef ei hun, mae'n ein golchi ni'n yn wynach na'r eira yn ei waed, ac mae'n ein gwisgo ni a'i glogin o'i berffeithrwydd ef. Mae'n rhoi ei gyfiawnder i'n gorchuddio ni, ac felly y mae'r ceisiwr yn berffaith. A mae'n berffaith yng Nghrist. Dwi'n berffaith, ond yng Nghrist mae'n berffaith. Wrth droed y groes, dyna lle chi'n ei gael e. I chi eisiau gwybod le i cael gwahanol dillledyn ac yn y blaen, a chi'n falle'n gweld rhywun yn gwisgo rhyw dillledyn, a chi'n gofyn nhw pa siop gafwch i fe. Chi'n mynd i'r siop a dwi'n mae'r gael, falle bod ganddyn nhw un arall, mewn nhw ddinas arall, mewn nhw'n ffonio nhw, a chi'n gwybod yr holl beth yna, chi'n methu gael gafel ar y dilledyn ac yn y blaen. Chi'n bod y dilledyn gorau posib gallwch chi gael yw clogin cyfiawnder Crist. Mae rhaid i chi gael Does dim dewis fan hyn, mae rhaid cael clogin cyfiawnder Crist. Ond chi'n gwybod le allwch chi gael Allai ddweud, ydych chi dim ond un lle gallwch chi gael wrth droed y groes. Achos yno, mae'r arglwydd yn eich gwisgo chi. Mae rhaid dod fyna. Dyna pam dydyn ni ddim yn pregethu dim byd arall. Dyna'r unig lle i gael Dyna'r unig lle gewch chi'ch golchi. Dyna'r unig lle gewch chi'ch maddau. Dyna'r unig lle gewch chi cyfiawnder Crist wrth droed y groes. O, am drugareddau. Yno, mae'n ein cyfiawnhau yn ein maddau yn llwyr o bechodau'r gorffennol, presennol, dyfodol hyd yn oed. Dwi'n hoffi'r gair yma. O rhaid fi edrych yn y geiriadur, so eisiau swndo fel fy mod i'n fwy clyfar nag ydw i, achos dydw i ddim yn glyfar iawn, o gwbl. Yn grandewch ar y gair yma. Am gyd-gasgliad. Cyd-gasgliad. Am gyd-gasgliad o drugareddau. Ond ydy o'n wir, fe fydd y Cristion yn gallu dweud, am gyd-casgliad wedi dod yn cyd. Am drugareddau sydd yn gweithio hyd tragwyddoldeb. Mae yna gymaint o drugareddau. Mae yna gormod ohonyn nhw fedrwn ni moi cyfrif nhw. Mae yna drugareddau ar ben drugareddau, ond y prif drugaredd, y goron yw iachawdwriaeth. Mae'n ein hachub ni, mae'n ein cyhoeddi ni fod yn gyfiawn yng Nghrist. Lle bydd ein harwain yn ddiogel trwy ei ragluniaethau trigarog yr holl ffordd i'r nefoedd, pan bydd ein ffydd yn troi yn olwg. Dyma chi air arall sy'n hyfryd. Am drugareddau amhrisiadwy. Does dim pris gellir ei rhoi yno. Beth yw'r peth pwysicaf oll? Y peth pwysicaf oll yw trugareddau achubol Crist. Wel, i orffen yn drydydd. Trugareddau awdurdodol. Deied I mi dy drugaredd arglwydd, a ddiachawdwriaeth yn ôl dy air. A mae yna mor bwysig yn diwedd. Dyna chi awdurdod yn ôl dy air. Dyna pham I ni'n gallu dweud pethau mor blwmp ac yn blaen. Dyna pam does dim cyfaddawdi. Dyna pham I ni'n ei ddweud fel ag y mai. Mwyafrif ddim yn hoffi hynny, achos dyw e ddim yn caniatáu pechodau'r byd. Dyw e ddim yn caniatáu balchder y cnawd. Ond yr rheswm I ni'n gallu dweud pethau mor blaen, a does dim trafodaeth, dydyn ni ddim eisiau trafodaeth, dyna pam ni'n pregethu. Y mae Duw wedi gorchymyn I bregethu. Dyw e ddim wedi gorchymyn I ni cael trafodaeth. Dyw e ddim wedi gorchymyn I ni cael cyfarfod a pawb a'i farn. Beth mae wedi dweud wrthon ni yw pregethu ac I ddweud dyma yw gair Duw. Ac i'r Cristion a'r digred hefyd. Ac i'r Cristion sydd yn ei wmwrthod rhaid iddyn nhw ofyn, a ydw I yn Cristion yn y lle cyntaf? Achos y mae hyn yn ôl gair Duw yn rhoi y fath awdurdod I ni. Nid awdurdod personol, does gen I ddim awdurdod ar wahân i'r alwedigaeth I bregethu gair Duw. A dyma'r alwedigaeth, dyma'r awdurdod, dyma pam ni'n gallu dweud fel ag y mai.
Deied I mi dy Trugaredd, Arglwydd a iachawdwriaeth yn ôl dy air. Nid yn ôl fy marn i, nid yn ôl be dwi eisiau dweud, na sut dwi eisiau dweud ond yn ôl dy air di o Dduw. Am gadernid oedd yna I obeithio yn y salmydd ac I ni hefyd yn ôl dy air. Pa mae'r un drwg yn sibrwd I ni am ein bod ni'n Gristnogion, I ni'n gallu dweud, wel ie, ti'n eitha gwir fyna, dwi ddim yn edrych fel fy mod i'n Gristion, dwi ddim yn bihafio fel Cristion yn aml, ond hyn fedra I ddweud, dwi wedi dod at y groes, dwi wedi derbyn maddeuant pechodau, ac mae Crist wedi marw drostai. Yn ôl dy air, y sawl sydd yn dod at y ti, nid wyt ti yn bwrw ymaith byth. Dyna chi awdurdod. Dyna chi gadernid. Nid yw gair y person mwyaf dibynadwy yn rhywbeth gellir ei roi ein holl obeithion arno. Na. Yn sicr I chi, y pobl mwyaf dibynadwy ar y ddaear, I ni ddim yn gallu roi ein holl gobaith arnyn nhw. Gall lliaws o amgylchiadau ddigwydd fydd yn peri na allant gadw at yr addewid, a wneithbwyd, ond nid felly gair Duw. Nid felly yr holl alluog. Y mae ei air yn llawn addewidion, cyfamodau, a ddawodd ar ddechrau'r byd yn dilyn y cwymp y byddai'n anfon ei fab I achub dyn. Beth nath Genesis 3:15. Gelyniaeth hefyd a osododd rhwng o ti a'r wraig, siarad y Satan, a rhwng dy had di a'i had hithau, ni, Efe a ysugod y ben fydd Crist yn gwneud rhywbeth am y peth, fe fydd yn ysugod y ben di Satan ar y groes. Fe fydd yn sefyll ar dy ben di, ac fe fydd yn dy goncro di, ac fydd yn ennill iachawdwriaeth, a thithau a sygu ei sawdlef. Fe fydd Crist yn cael ei frifo, ond ddim ei goncro. Dyna chi gadernid. Fel dywed yr emynydd, y trefnwyd ffordd I achub Dafydd, I achub dyn, cyn i'r byd gael ei greu hyd yn oed, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn i'r awyr ddod. Cyn gosod hael, na lloer, na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1, I achub gwael golledig eog ddyn. Dyna pam ni'n pregethu'r Efengil bob Sul. Gymaint ag y gallwn. Mor bwysig oedd i'r drindod trefnu ffordd I achub gwael golledig eog ddyn cyn i'r byd cael ei greu, cyn I ddyn syrthio. Trysorwyd gras, gwrandewch ar dyma gair arall sy'n hyfryd, trysorwyd gras rhyw anherfynol stor. Does dim terfyn ar y stor o ras. Os chi'n credu eich bod wedi pechu gormod, yna cymerwch gysur fod stor o ras Crist yn anherfynol. Trysorwyd gras rhyw anherfynol stor yn Iesu Grist cyn rhoddi deddfu'r môr. A'r rhedeg wnaeth bendithion arfaith ddrud fel afon gref leifeiriol dros y byd. Mae'r utgorn mawr yn seinio nawr I ni o llyngdod llawn trwy'r iawn ar galfari. Mawl ym mhob iaith trwy'r ddaearfaith a fydd am beth. Beth yw'r pwnc fydd yn cael ei chanu am angau'r groes a'r gwaed a'n rhoes yn rhydd. Dyna'r pwnc. O bydde Dafydd wedi llawenhau wrth gofio a ddewidion gair Duw iddo fe, achos mae gair Duw yw e. 2 Samuel 12:13 a dywedodd Dafydd wrth Nathan, pechais yn erbyn yr arglwydd. Ond dyma beth ddigwyddodd. A Nathan y ddywedodd wrth Dafydd, yr arglwydd hefyd a dynodd ymaith dy bechod di, ni byddi di marw. O mi fydde wedi cofio hynny, ac yn llawenhau am drugareddau Duw. Am addewidion sydd yng ngair Duw,
Dyw ni all dorri ei addewid, ni all addasu ei addewid. Dwi ddim yn gallu newid ar amodau, mae ei air yn gadarn. Os a ddawo Dyw yna fe fydd yn cyflawni ac am hyder rhodda hyn i'r Cristion. Ni all ddim ei dynnu o ddiogelwch yr efengyl yn Grist. I'r un sy'n ceisio, dyma sydd o'ch blaen chi os dowch chi at y groes. Mae'r addewidion mor sicr, mae'r afael yn sicr. Rhufeiniad 8:1, nid oes gan hynny nawr ddim damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu, y rhai sydd yn rhodio nid yn ôl y cnawd, eithyr yn ôl yr ysbryd. Os ych chi wedi dod at Grist, does dim barn. Am gadernid i'r pechadur ddod at Grist, yn llwythog ac yn ofnus, ac eto gellir dod yn gwybod y bydd croeso a grandawiad. Gan ei fod wedi addo bendithio yr hyn oll, mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, a'r hwnna ddel ata fi, nisbwriaf efallan ddim. Beth bynnag dywed y byd, beth bynnag dywed yr un drwg i beri i ni amau. Gallwn bwyso yn llwyr ar Grist, ar ei fywyd, ar ei farwolaeth, ar ei atgyfodiad, ar ei addewidion. Yr adnod nesaf yn y Salm, adnod 42, mae mor hyfryd i weld hwn. Yna yr atebaf i'm cablydd, oherwydd yn dy air y gobeithiais. Ond ydy hwnna mor wir. Pan mae Satan yn dod, pan mae'r byd yn dod, pan mae'r cydwybod yn dod, ac yn taflu cyhyddiadau, ac amheuon, ac ansicrwydd. Ti yn Cristion. Yna yr atebaf i'm cablydd. Pam? Oherwydd yn dy air y gobeithiais. Yr wyt ti wedi dweud. Yr wyt ti wedi addo. Yr wyt ti wedi dweud y sawl a ddaw ata fi nes bwriaf allan byth. O, mae cymaint gennym i ddiolch amdano. Deied i mi dy Trugaredd, Arglwydd, a thiachaw dwriaeth yn ôl dy air. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, ac yn gweddio o Dduw, o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleed dear lydan, terd gweithio yn ein plith, terd ar eneidiau allan o'r carchar tywyll di, ac iddy'n sefyll ar y graig, sef Crist Iesu. Terd i'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen yn gwasanaeth, gadewch ni ganu'r emyn rhif 765. Nid wy'n gofyn bywyd moethus, sair y byd neu berlau man. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. 765 gyda sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda chwi oll hyd byth.